i bas pekan doanta. I jenda imulai kami mejuah-juah man banta kerina, turang ras senina ngawan ni perpulungen Tuhan, tetap sikataken bujur man Tuhan, ulihi kami, tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab i bas lias ras keleng ateNa enggo ka seh kita i bas pekan doa berngi si peenemken enda. Wari si nderbih isehken renungen man banta, maka kita kerina ertoto guna pemimpin bangsa. E maka sendah ibereken renungen man banta, kerina ertoto mindo kepentaren, subuk guna kegeluhenta pribadi lepas pribadi, bage pe guna pemimpin-pemimpinta. Erdandanken si e, iendesken me dahin e man bandu kekelengen kami serayan Tuhan, si ngelai sendah. Tek kami maka kam enggo ersikap lako ndahiken dahin enda guna kemulian Tuhan dingen kiniulin kita kerina anak-anakNa. E maka mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ermeriah ukur kami erkite-kiteken Kam Tuhan tetap si njaga kegeluhen kami. Seh me enda kami bas berngi si peenemken, guna banci kami ngelakoken pekan doa si nilakoken i bas runggun GBKP enda. Tuhan, iundang kami Kam i bas berngi enda pe, rehlah Kam alu KesahNdu si Badia, guna nemani kami perpulungenndu, baik i bas rumah kami sekalak-sekalak. Gelah banci radu ras kami i je Tuhan, guna banci jumpa ras Kam i bas kataNdu. Mekuah dage atendu Tuhan, seh kari kedungen perjumpan kami enda tetap KesahNdu si Badia si nemani kami. KesahNdu si Badia si pedauh kerina kuasa-kuasa si atena ngolangi perpulungen kami enda. Gelah tuhu-tuhu badia Tuhan, Kam si masu-masusa. Bujur Bapa, alemi Kam kami bas kerina kekurangen kami. Gelah tuhu-tuhu dahin si nidahin kami pe sesuai ras rencanaNdu. Kerna pertua kami pe si nehken firmanNdu bas berngi enda, ertoto kami maka Kam dage si masu-masu ia i bas kerina persikapenna pe. Gelah tuhu-tuhu kataNdu banci isehkenna man kami kerina perpulungenndu. Gelah alu bage Tuhan kami pe banci ngaloken, janah bere gegeh ras kengasupen man kami guna ndalankenca. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Mari sipuji Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 9 ayat si pertama saja. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ingan jabunta guna mindo kepentaren e. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kerina isi jabunta maka pentar, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man guna jabu-jabunta, raduken ras kerina tendi isi jabunta, perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata kerna kepentaren jabu. Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 457, bait 1 ras peduaken. Kepentaren manusia uluna i bas Dibata nari kap. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami PJJ 11 enda, i bas kalak si enggo metua lit kepentaren, tapi i bas Dibata lit kepentaren ras gegeh. Pengertin pe lit i bas kalak si enggo metua, tapi i bas Dibata lit pengertin ras gegeh guna ndalankenca. Megati kap turah i bas perukuren kami, maka kami pentar erkiteken ulih kinibeluhen kami saja, e maka banci turah pe kiniganjangen ukur kami. KepentarennduKa kap si mpengasup kami lako jadi penampat i bas kegeluhen kami. PersuruhenNdu kap kami, Bapa, kami PJJ 11 enda. Berelah diri kami ikuasai kepentarenNdu e. Adi Dibata si ngeruntuhkenca kerina ulih kepentaren manusia, ise ngasup majekkenca mulihi? Janah ise ngasup mulahisa kalak si ipenjaraken Dibata i bas kebodohenna? Ajari kami, Bapa, maka labo kepentaren kami si ijadiken kami asam i bas ndalani kegeluhen kami. Bahanlah, Bapa, maka la kami terpenjara i bas kebodohen kami erkiteken kiniganjangen ukur kami. Pengasup kami, Bapa, maka reh ngasupna kami ncibalken diri kami selaku sekalak diberu si jadi penampat rikutken gegeh, pemeteh ras kepentaren si rehna i bas Kam nari. Perpulungen si kelengi Tuhan PJJ 11 enda. Tetaplah pindo kepentaren e i bas Dibata si mbelin e nari. Arah pertotonta, bage pe alu kita tetap nggeluh mehamat dingen malang man baNa. Janah ingetlah maka kepentaren e i bas Dibata kap uluna, dingen i bas kuasaNa kap kerina e banci jadi. Bage pe, musim perlego reh adi Dibata natang udan, tapi adi tambak lau ibertasna, reh banjir. Dibata megegeh kap, janah Ia tetap menang. Subuk si tebu-tebu bage pe si penebu-nebu lit i bas kuasaNa. Kepentaren penguasa itangtangiNa, janah pemimpin bagi kalak mehado ibahanNa. Nginget perbahanen Dibata si ermeriah ukur mereken kepentaren e man banta, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1. Ibereken Dibata kap kepentaren e ku bas dirinta bage pe jabu-jabuta. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan PJJ 11 enda. Tuhan Dibata e perkeleng kap dingen iberekenNa nge kepentaren man kalak si tetap mesikel lako ndengkehken kataNa. E maka nina Tuhan Dibata tole man banta kerina, jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin, janah pemeteh si rehna i bas Dibata nari, mahansa jabu e idemi Tuhan alu barang-barang si meherga ras mehuli. Tapi, adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sebab Dibata kap si mereken kepentaren e. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 14 ayat 1. PJJ 11, seh paksana kita nengkehken bahan renungenta i bas berngi enda. Sope lenga sibegiken kata pustaka, mari lebe sada ukurta ras kita i bas toto ertoto kita. Sembah kami ras pujin-pujin kami enggo isehken kami man bandu, Bapa. Meriah ukur kami, malem pe ate kami. I bas paksa enda pe Tuhan, i bas perdalinen kebaktin kami, ate kami megiken sada bagin katandu si lit i bas pustakandu nari. Ngerana dage Kam, Bapa, berekenndu pemeteh kepentaren man kami, gelah kata si ibegiken kami kari enda tuhu-tuhu banci jadi gelemen i bas kegeluhen kami. Kemahenndu si la metunggung enda pe, Bapa, i bas ia nehken katandu. Kam Tuhan si nampatisa, Kam si pegegehisa, berekenndu kepentaren man bana, Bapa, gelah kerina kata si isehkenna e tuhu-tuhu bagi si ngena atendu saja. Bujur Tuhan, endam toto kami, i bas Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Senina ras turang, i bas berngi peenemken enda, si jadi bahan renungenta ibuat i bas kitab 2 Kronika bindu 1, menaken ayat 1 seh 12. Senina turang kami, mari ras kita mbuka kitabta si ibuat i bas 2 Kronika 1, menaken ayat 1 seh 12. Jenda ibacaken kami man banta kerina. Salomo ertoto mindo kepentaren man Dibata. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasana Salomo. Iperentahken Raja Salomo kerina kepala pegawai pasuken seribu ras seratus, kerina pegawai pemerentah, kerina kepala keluarga dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sebab i jah kap ingan kemah perjumpan ras Tuhan. Musa suruh-suruhen Tuhan nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawang. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem, i bas kemah si enggo ipajekken Daud sanga peti perpadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si ibahan Besalel, anak Uri kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe kemah perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan, alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen, jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud, janah genduari enggo iberekenndu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si nterem bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngajari ia kerina. Adi la bage, kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e. La ipindondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu. Bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua, tapi ipindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsaKu. I ja kam enggo Kubahan jadi raja. E maka genduari Kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahna Kubereken man bandu tole, erta ras kebayaken, dingen kemulian lebih asangken kerina raja-raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja. Seh i jenda kata Tuhan. Salom mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina si kelengi kami i bas PJJ 11 enda. Meriah ukurta, amin pe la kita jumpa pedempa ayo, tapi tek kami, igejapken kami, ersada ukur kita, sada kita i bas ukur paksa enda nembah muji man Dibata. Si jadi tema si enggo iaturken man banta i bas berngi enda, e me kerna ertoto mindo kepentaren. Ertoto mindo kepentaren. Tema enda iangkatken man banta gelahna kita anak-anakna pentar. Ras adi ngerana kerna kepentaren akap kami, kerina kita enggo meteh, ras kerina kita enggo ngangkaisa, saja ngenca ate kami jenda tole ipebagasi kami, ntah pe tole itambahi kami pengangkanta kerna kepentaren si imaksudken i bas berngi sendah, e me kita uga kita ertoto mindo kepentaren. Engkai kin maka perlu kita kepentaren? Me enda kin si perlu lebe sieteh. Adi banci isimpulken kami secara sederhana kerna kepentaren enda, adi kita pentar, itulah akhir dari kebodohan. Adi kita pentar, maka enggo sieteh kai si harus sibahan kita. Nah, si maksudken i bas berngi si sendah, kepentaren i jenda, e me kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Lang melala kang enda kepentaren-kepentaren si banci mabai jelma ceda i bas kegeluhenna. La sitik siidah jelma erkite-kiteken kepentarenna, ia ndabuh ku bas sada persoalen nggeluh. Sebab kai? Perban kepentarenna e mungkin saja la datna arah kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Mungkin la ka sitik jelma pentar ia, tapi kepentarenna e la igejapkenna maka kepentaren e rehna i bas Dibata nari. Berhasil ia i bas kegeluhenna, tapi kai si jadi, akhirna ia ndatken sada masalah. Turah kiniganjangen rukur, erkite-kiteken belohna akapna i bas ia ndalanken kegeluhenna. La igejapkenna maka kepentarenna e Dibata si merekensa. E maka ibahanna kepentarenna e rikutken sura-surana saja. Uga akapna ntabeh, uga akapna meriah, e saja ibahanna. Labo ukurkenna jelma si deban rate mesui, labo ukurkenna kalak si deban ceda atena erkiteken kepentaren si ibahanna. Enda erkiteken bagi kata kami ndai, la iberekenna dirina ikuasai kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Enda me adi ngerana kita kerna kepentaren. Jenda iban kami sada ilustrasi gelah murah siakap uga kin ngantusisa pentingna kepentaren enda. Ntah enggo pernah sibegi ilustrasi enda, tapi jenda iulangi kami. Lit dua kalak si penebang kayu. Masiteh tukang tebang kayu, e me nabahi kayu. Adi arah kuta-kuta, ngerabi, ntah pe nabahi bage me ia. Si dua kalak enda seri gegehna, seri waktuna erdahin, seri inganna erdahin. Ban kamilah gelarna jenda si Simot bage pe si Sipen. Duana kalak enda pekerja keras ras megegeh, radu-radu megegeh. Jam kerjana, bue dekahna jam kerjana seri. Tapi i jenda si Sipen banci buen tabahna kayu. Sementara si Simot kurang ras lebih latih ka akapna. Kai perbedaan si ilakuken kalak enda? Adi soal megegeh, seri duana megegeh. Kepeken si Sipen iluangkenna waktuna guna menghasah kapakna. Kenca latih akap kalak enda ndai, istirahat ia duana, i bas istirahat e si Sipen ia ngasah kapakna. Sementara si Simot la bage, ia anggapna, "Ah, tenagaku saja. Lagi aku asah, bagenda pe enggo mbaci. Waktuku istirahat e, aku istirahat saja." Sementara si Sipen ndai la bage, berikenna denga waktuna, pakekenna denga kepentarenna untuk mengasah kapakna. E maka akhirna je kepeken perbedaanna. Si Sipen ia pakena kepentarenna, pakena kebeluhenna, pemeteh e guna mengasah kapakna, si Simot e lang. E maka la kita heran, i bas Sipen nabahi ndai buen ntah pe belangen bekasna. Ertina jenda siidah, duana kalak enda ndai radu-radu megegeh, tapi sekalak makeken kepentaren, sekalak makeken kebeluhen ndai, sada lang. E maka i bas berngi enda kita iajuk apai nge enda kita. Si Sipen nge enda kita, ntah si Simot. Adi si Sipen kita, kita me kalak si pentar. Jadi enda me harapenta, maka kita i bas berngi enda kari, akhirna banci bagi si Sipen enda ndai, pentarlah kita. Em tujun i bas kita bahan renungenta i bas berngi si penemken enda. Bali bagi Raja Salomo si pentar. Adi sinin ndai pengogenta kerna turin-turin si Salomo mindo kepentaren man Dibata. Siidah maka kalak Salomo, ia me sada penguasa si megegeh, si mbelin. Aminna pe ia megegeh ras mbelin kekuasanna, ia pe tetap denga erpengendes man Dibata. Ia pe tetap mindo denga kepentaren man Dibata. Nah, adi sinin ndai uga ia mindo kepentaren enda, tuduhkenna lebe dirina uga ia nembah man Dibata. E maka adi sioge ndai i bas pengogenta, iajakna kerina kepala pasuken si 1000 bage pe si 100, ajakna kerina pegawe-pegawena, ajakna kerina kepala-kepala keluarga, rikutken kerina wargana, gelah banci ersembah. Ersembah i bas kemah perjumpan ras Dibata i Gibeon nina ndai. Iendeskenna persembahen tutungen, buena 1000, la tanggung-tanggung. Engkai igejapkenna kerina si rehna i bas ia e, si lit i bas ia e, rehna i bas Dibata nari. E maka ia ersembah. Siidah i jenda ndai uga Dibata ngayuken toto si isehken Salomo. Ijawab oleh Tuhan. E maka nda nina Tuhan man bana i bas ia ncidahken dirina man Salomo, "Kai atendu Kubereken man bandu? Kai atendu Kubereken man bandu?" E maka Salomo ersikap ia, enggo isikapkenna kai si tuhuna pemindonna. Katakenna, Aku enggo iangkatNdu jadi sekalak raja nggantiken bapaku. Ras pe enggo berekenNdu kuasa man bangku guna ngerajai bangsaNdu. E maka berekenlah bangku kepentaren, gelah ngasup aku ngerajai bangsaNdu si nterem enda, si buena bali ras abu taneh." Adina kataken abu taneh enda ngertikenca lanai terbeligai teremna. Nah, kita pe i bas kegeluhenta enda melala persoalan-persoalan si ihadapi kita. Si maun-maun erbahansa kita menam-menam putus asa. Adi la lit gegeh kepentaren banta, uga ninta ndalanisa. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Adi siidah Salomo bage gegehna, bage beluhna pe tetap denga mindo pergegeh. Uga ninta. La kin lah kita pe enggo megati kang bagi nterem jelma ndai maka gegehta nca siakap maka payo. Kai si ialoken kita i bas paksa si gundari enda siakap e gegehta, beluhta. Turang ras senina banci kataken kami i jenda. Hebat pe kita, sukses pe kita, beluh pe kita. Adi e siakap kerna beluhta saja, teklah, hanya menunggu waktu. Waktu akan menjawab, maka mungkin saja kita ndabuh. E maka ijemba kita mindo pentaren man Dibata. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Adi tuhu-tuhu kin sigejapken maka gegehta e rehna i bas Dibata nari. Tugasta kai gundari? Tugasta e me makeken kepentarenta e, kepentaren si rehna i bas Dibata nari e, guna dirita, guna jelma si nterem, bangsa ras negarata. Lang adi kepentarenta e sigunaken hanya untuk dirita, sia-sia kepentaren e ibereken Dibata man banta. Tapi adi banci igejapken kalak si deban, banci maba perubahen man jelma si nterem, tergejap i bas sekelilingta, lit manfaatna buat bangsa ras negarata. Tek kami e kepentaren e rehna i bas Dibata nari, ras pindo ka kengasupen guna ndalankenca. Lang dah lit ka nge enda pentar ia. Nggit ia mindo kepentaren, tapi la ia nggit iajari. Pentar ia, nggit ia erlajar, tapi tidak mau diajari. E bali bagi sekalak jelma, nggit nungkuni, mbue penungkunenna, tehna kerina, tapi la lit aplikasina. La banna aplikasina, bohong, sia-sia. Berngi enda kita itegasken, kita iajari uga kita beluh makeken kepentaren e. Rikutken sura-sura Tuhan tentuna. Kepentaren si lit i bas gundari enda e me i bas kita uga makeken teknologi informasi. Perkembangan terakhir enda, zaman gundari enda, rikutken perkembangan teknologi. Siidah maka membawa dampak yang banyak man banta. Teknologi enda ibaratna piso, ia bermata dua. E maka tergantung ise makekenca. Adi kalak pentar ras kepentarenna e ipakekenna nggunaken piso ndai, piso e bali bagi sekalak malekat, banci mereken kemalemen ate, banci nampati jelma si nterem. Tapi adina si la kepentaren arah Dibata nari makeken piso e, ia banci bali ras sada setan si banci maba kehancuren man kalak si deban. Banci ka pe maba kehancuren man dirina sendiri. Teknologi informasi si gundari enda adi sipakeken guna kiniulin kegeluhenta, tuhu-tuhu banci maba kemudahen i bas kerinana. Pengalaman kami i bas dahin kami gundari, tuhu-tuhu sederhana jadina. Lanai kita perlu harus buang-buang waktu ketemu orang, lanai perlu kita buang-buang waktu harus datang ke kantor. Banci enggo silakuken rumah nari. Ras banci ka kita nampati kalak si deban i rumah nari. Tapi sidah ka lit ka jelma, i bas ia makeken teknologi ndai, i rumah nari kang icedaina kalak si deban. Informasi ndai la pe denga tehna kejelasenna isebarkenna. Bahkan enggo ka pe tehna e banci erbahan kalak mbiar tetap ibagikenna. Labo enda si maksudken i bas berngi enda. Tapi tuhu-tuhu min kepentarenta ndai e banci maba kiniulin ku tengah-tengah kegeluhenta. Terlebih-lebih i bas paksa si gundari, i bas kita menghadapi wabah Corona 19 enda. Uga kita makeken kepentarenta. Pemerintah enggo berjuang garda terdepan untuk mengatasi wabah COVID-19 mati-matian. La sitik sidah tenaga medis korban. Tapi hanya karena kita terlalu meninggiken keakuanta, la sipakeken kebeluhenta ndai guna pehuliken man kalak si deban. Ndarat kam pake masker nina. La sipake. Enda me siakap me kebeluhenta. Padahal kalak si deban peduli dengan kita. Kita la peduli man banta. Pake masker, jaga jarak nina, ate-ateta. Memang ninta usur bagenda, ya, mate pe Dibata nge ngatursa ninta. Payo. Saja ngenca ula min kita mate sia-sia. Kita mati punya makna. Ula min kari kataken kalak, "Ah, anak ndai pediat je bage." Tapi tetap engkari kalak si deban lit masalah adi kita enggo kena. E maka mari, pakeken kepentarenta enda ndai, pakeken pemetehta enda ndai, guna kiniulinta, kiniulin kalak si deban, terlebih-lebih guna terpujina Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka ning kami, i bas berngi enda, senina ras turang si ikelengi Tuhan. Mungkin saja sigejapken lenga lit pemeteh man banta. Tapi denga kurang kita. E maka iajak kita i bas berngi enda rikutken tema ndai, ertoto, pindo. Lenga kita lit si sempurna. Tapi adi kita serko mindo, kita nehken pingko-pingkota man Tuhan. Sidah ndai Salomo isampati Tuhan. La hanya berekenna kepentaren, la hanya berekenna pemeteh man Salomo, tapi rikut pe erta si erlimpah. Berekenna kiniulin lebihen asangken raja si enggo tah pe raja si lenga reh nina ndai. Percayalah kita, harus siimani, harus siaminken, adi kita pe mindo man Dibata. Tuhan mereken kepentaren. Tapi bagi i bas invokasio ndai katakenna. Adi senina i bas invokasio nina, "Arus maka buen kam rukur kerna kinirajan Dibata, gelah kerinana si debanna ibereken Dibata ka man bandu." Lakukanlah apa yang diperintahkan Tuhan. Lakukan apa yang dikehendaki Tuhan dalam hidup kita. Tek kami, la hanya kepentaren bereken Dibata man banta, tapi kemalemen ate, keriahen ukur, ras kita banci jadi berkat buat sesama. Kita banci nehken kiniulin man kalak si deban. Keberadanta igejapken kalak si deban. E maka tetap pindo gegeh man Tuhan, pindo kepentaren, ras lakuken kai si ngena ate Tuhan. Tek kami, kepentaren ibereken Tuhan, kemulian ibereken man banta, keriahen ukur, kemalemen ate, banci sigejapken i tengah-tengah kegeluhenta. Terpuji Tuhan arah kata enda. Amin, ras kita ertoto. Ertoto kita. Malem ate kami, Bapa, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami i bas paksa enda. PegegehiNdu kami, Bapa, berekenNdu pemeteh kepentaren man kami, gelah kata si ibegi kami si lenga sempurna enda pe, Tuhan, banci tole isempurnakenNdu. Kam si mereken pengangkan man kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu kai kin si imaknai kami i bas kami mindo pemeteh man baNdu e, banci ilakuken kami. Tuhan, melala perbeben kegeluhen kami, tapi tek kami e la menghalangi kami i bas kami mindo man baNdu. Sampati kami, Bapa, gelah tetap kami ndatken kemalemen ate si rehna bas Kam nari saja. Bujur Tuhan, endam toto kami, i bas Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, PJJ 11 i bas berngi enda, mari dage siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, seh paksana si endesken persembahenta, persembahen pengataken bujurta si mehulina man Dibata. Sebab Tuhan Dibatata pe enggo mereken si mehulina ku tengah-tengah jabuta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur enda nina, "Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna, bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa." Tupung si pepulung persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelah mi tetap ngasup bere man Tuhan. persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakndu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu me kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Sepaksana kita nehken pertoton persembahen ras pertoton sapat man bandu si enggo niaturken, gelah ibabaindu. Mari ras kita ertoto i bas pertoton sapatta, ertoto kita. Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. Sabap banci denga berlangsung kebaktin pekan doa berngi si penemken enda, Bapa. Bapa, bujur ikataken kami man baNdu, sebab i bas berngi enda banci denga ka ipersembahken kami sada bagin si lit i bas kami, Tuhan. Alokenndulah persembahen enda, Bapa, untuk mempermuliaken gelar Bapa si badia saja, janah banci ipakeken guna perkembangan gereja GBKP-ndu. Bapa, jenda la ka kami lupa ertoto, Bapa. Gelah min kerina jabu-jabu i bas GBKP enda tetap ertoto man baNdu, maka tetap min lit ibereken Tuhan kepentaren, janah lit min ulih kepentaren e si banci ibereken kami untuk kemulian Bapa saja. Bapa, janah jenda pe kami ertoto, gelah min kerina alat-alat telekomunikasi si lit, si melala ipake kami gundari, Bapa, baik HP ntah pe si debanna. Gelah min si lit sikerajangen perpulungen e, banci min kerina ipakeken isi jabu alu mehamat ras erkemalangen man Tuhan. Bahan min Bapa, gelah alat-alat telekomunikasi si lit enda la isalahgunaken kami, tapi tetap banci ipakeken kami, tetap banci ipergunaken kami untuk hal-hal si berguna ras untuk memuliaken Dibata Bapa saja. Bapa, la ka kami lupa ertoto, khusus man kami kerina perpulungen PJJ 11 enda, Bapa. La teh kami sada persada kai kira-kira si lit pergumulen-pergumulen i bas masing-masing keluarga. Tapi kami yakin dan percaya, Bapa si erkuasa, si meteh kai saat enda pergumulen kami, kai saat enda keperlun kami, ntah kin menyangkut kesehatan, ntah kin menyangkut pendahin, e maka si e kerina Bapa, iserahken kami ku tan Bapa saja. Janah kami yakin dan percaya, janah kami erpengharapen, gelah min rancangen indah Bapa si jadi i bas geluh kami sekalak-sekalak PJJ 11 enda. E maka kerina geluh kami iserahken kami man Kam, Bapa. Berdaulatlah Kam atas geluh kami. Kehendak Bapalah si jadi atas kerina kehidupan kami sekalak-sekalak. Bapa, jenda la ka kami lupa ertoto untuk pekan doa si pepagi, Bapa, emkap berngi si pepituken, berngi si terakhir. Erpengharapen kami man baNdu, Bapa, gelah tetap min i bas kebaktin pekan doa berngi si pepituken enda kerina berjalan dengan lancar, baik dari awal sampai akhir. Pengharapen kami min Bapa, gelah perpulungen ikut serta reh teremna ngikuti kebaktin enda Bapa, janah arah si kerina tetap termulia gelar Dibata saja. Bujur Tuhan, bujur Bapa. Sasapkendulah dosa si perbuat kami, baik sengaja bage pe la sengaja. Sebab reh kami erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Seh paksana maka kita nehken perpadanen man Dibata. Enggo kap lit i bas kita kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Guna kai nge nu atendu ipakekenndu e? Erpadan aku, o Tuhan, ateku makeken ulih kepentarenku e dingen mabai diringku bage pe isi jabungku lako tetap nggeluh i bas kebenarenndu. Kalak si setia man Dibata itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli alu makeken kepentaren bage pe ulih kepentaren e. Ateku tetap ngelakoken kerina si ngena atendu, raduken ras kerina isi jabu e, alu makeken ulih kepentaren si enggo iberekenna e, segelah ngasup jabuku e jadi pasu-pasu man kerina jelma, bage pe man jabu-jabu si debanna. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata. Sabap sialoken kap kai si ipindo kita man baNa arah pertotonta. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 249. Dibata, em si lembab kin ukurna, man si lembab rusur bana. Ukum ajarkenna banta, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah tangkas tangkas kerina, em jadi gelementa. Marilah ras-ras kita melasken pertoton bagi si enggo iajarken Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan kami secukupna i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Geluhkenlah geluh jabuta i bas kepentaren si enggo iberekenNa man banta, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Ya, pegandoanta i bas berngi enda enggo dung. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen PJJ 11, guna si e mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i ja i bas kami ngelakuken kebaktin kami i bas berngi enda, enggo ka kami itemani Kam mulana nari seh kedungenna. I jenda, Tuhan, ertoto kami kerna serayanNdu pertua kami, si enggo nehken sura-suraNdu kempak kami kerina perpulungenNdu. Kam lagi tetap si masu-masu ia, Tuhan, gelah i bas ia ndalanken bagi ngena ateNdu. Kerinana enda banci mpermuliaken Kam. Ipasu-pasuNdu pe kerina keluarga, nora ras anak-anak pe kerina. Bereken Kam gegeh ras kesehatenna, janah alu bage, Tuhan, tetap Kam si ngkawali jabu pertua kami enda, gelah ia pe tetap ermalem ate i bas ia ndalanken sura-suraNdu, bage pe Kam si masu-masu bas kerina pendahinna. Kerina anak-anak pe tetap itemani Kam. Gelah alu bage, Tuhan, tuhu-tuhu keluarga pertua kami enda pe jadi sada terang man kami, guna banci kami tole radu ras muji gelarNdu. Bujur dage Bapa, isehken kami me pertoton kami enda i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Salom man banta kerina. Salom. Enggo ka banci sidungi kebaktin pekandoanta bas berngi enda, janah ula lupa kita i bas wari si pagi radu ras ka kita ngikutisa melalui live streaming enda kari ibabai pendetanta. Bujur.